эйиги Ньургун уонна Айыына диэн каналга баалбыт. Бүгүн биһиги кыыл тустарынан кэпсэтиэхпит. Билигин, билигин биһиги оонньуохпут. Эһиги ити корзинаттан кыыллары биир-биир хостуугут уонна дьиэ кыылларын бу дьиэҕэ уураҕыт. Оттон дьиикэй айылҕа кыылларын бу кактус сибэккигэ сибэкки аттыгар аҕалан уураҕыт. Һэ? Бастаан биирдии-биирдии хостуубут. Чэ. Бастаан Ньургун. Дьиикэй кыыл крокодил. Крокодил ууга олорор дии. Дьэ хайдах сыыллан кэлэр эбитий көрүөххэ эрэ. Оо, дьэ, сөп. Аны Айыына. Ой, кутталым. Ким кэллэ? Ким кэллэ? Эһэ кэллэ. Аха. Ини ханна баран иһэрий? Ана. Аха, маладьыас. Э? Дьикэй кыыл? Бу дьикэй кыыл Таба. Таба. Аха. Кини тохтааҕы улахан баҕайы. Улахан баҕайы муостаах. Аха. Сөп. Барыта дьикэй кыыллар кэлэн эрэллэр дии. Угу. Туох баарый? Тугуй ити? Динозавр! Динозавр. Динозавр дьиэ кыыла дуу, дьикэй кыыл дуу? Дьикэй. Кини билигин баар дуу? Тыыннаах дуу динозавр? Ох, ол аата былыыр-былыр олоро сылдьыбыт уонна өлбүт кыыл эбит. Сөп. Салгы? Бу дьикэй кыыл кабан. Сөп. Кини сибинньэ курдук? Кини сибинньэ курдук кабан сүрэх уонна тиистээх. Чэ. Кимий ити? Дьиэ кыыла? Сибинньэ. Бу дьикэй кыыл гигиена. Гигиена да? Гиена. Гиена Гиена Тугуй ити? Акула быһылаах. Акула потах диэн. Тугуй? Дельфин да? Не дельфин потах. Касатка да? Касатка быһылаах. Ньургун хаста? Бу дьикэй кыыл ящерица. Сөп, сахалыыта? Күгэй. Аха, сөп, аны айынна хостуур. Оо, туох көтөн кэллэ? Нуччалыыта летучая мышь. Сахалыыта туох диэн буоларый? Сахалыыта. Сары. Сары. Кынат. Аха, сөп. Чэ бүттэ. Мин пластинам садикка ээни оһолбутум, куобаҕы уонна булчуту. Ити булчут ээни бултаабыт. Сөп. Айна, эн сөбүлүүр кылыҥ ханныгый? Жирафа. Потому что уун маанньылаах, кыабай уонна кыччайбыт хаахтаах. Бүгүҥҥү видеоны сибээтигит дуо? Лайкта туо!